babak ganteng. kita hari ini mau unboxing paket, guys. Oke. Wah, ternyata ini, guys. Ada 2 ya, Bang? Iya. Buat aku 1, Bang, ya. Iyalah. Oke. Coba kita buka, Bang. Oke. Ini apa, Dina? Oke. Kostumnya ada 2, guys. Buat aku 1. Oke, kita buka dulu, Dina. Wow, ini kostumnya, guys. Wow, ada 2 buat kita berdua. Makasih, Papi. Ya.